Hola, ¿cómo están? Mi nombre es Enzo Pujol, soy un escritor jujeño y les quiero contar que vamos a estar participando este año del Festival Holístico Neti Neti, presentando este libro, Los Hijos del Cóndor, que es un libro que habla de las costumbres andinas y a manera de romántica, y que además está hecho como una ofrenda, no para el imperio, sino para aquellas personas que aún luchan por la vida y por la tierra. Los esperamos.